Ndapambana bwanji ine, ndapambana bwanji ine, ndapambana bwanji, ndapambana bwanji, ndapambana bwanji ine, ndayenela chani ine, ndayenela chani ine, ndayenela chani, ndayenela chani, ndayenela chani ine, wandasankhidwa bwanji ine, wandadzozedwa bwanji ine, wandasungidwa bwanji, ndapambana chani, pambana chani, oh, ndapamba, ndapambana chani ine, pambana, pambana chani ine, pambana, ndapambana chani, ndapambana bwanji, pambana bwanji ine. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale, mtumiki wanu, Danieli Muyuda believer, lero pa 24 January 2023, subtopic choipa chitsata mwini. Believer, lero ndili ndi mwambi umenewu. Pali mwambi lero, choipa chitsata mwini. Tiwerenge mawu a Mulungu, Danieli chapter number 6. Loleni kuti ndibwerere mbuyo pang'ono, dzona pawerenga kale. Chapter number 6, ndikuyambira verse number 21. Tamverani mawu otsogolera: Danieli aponyedwa mdzenje la mikango. Verse number 21: Pamenepo Danieli anati kwa mfumu, "Mfumu, mukhale ndi moyo chikhalire. Mulungu wanga watuma mthenga wake, natseka pakamwa pa mikango, ndipo sidandipweteka, chifukwa anandiona wosachimwa pamaso pake. Pamaso panunso, mfumu, sindidalakwa." Pamenepo mfumu inakondwera kwambiri, niwawuza atulutse Danieli mdzenje momwemo. Namtulutsa Danieli mdzenje, ndi pathupi pake sipadaoneka bala, popeza anakhulupirira Mulungu wake. Ndipo italamulira mfumu, anabwera nawo amuna aja adaneneza Danieli, nawaponya mdzenje la mikango, iwowa 1, ana awo 2, akazi awo 3. Ndipo asanafike pansi pa dzenje la mikango, mikango inawaposa mphamvu, niphwanya mafupa awo onse. 25 Pamenepo mfumu Dariyo analembera kwa anthu, mitundu ya anthu ndi manenedwe onse okhala pa dziko lapansi, okhala pa dziko lonse lapansi: Mtendere uchulukire ine. Ndilamulira ine kuti maiko onse a ufumu wanga anthu anjenjemere, pamandidalitsa pamenepa, naope pamaso pa Mulungu wa Danieli, pakuti iye ndiye Mulungu wa moyo 1 wakukhala chikhalire, ndi ufumu wake ngosawonongeka 2, ndi kulamulira kwake kudzakhala mpaka chimaliziro 3. Iye apulumutsa 4, nalanditsa, nachita zizindikiro 5 ndi zozizwa mwamba ndi pa dziko lapansi. Ndiye amene anapulumutsa Danieli ku mphamvu ya mikango. Vesi yomalizira: momwemo Danieli amene anakuzikabe pokhala Dariyo mfumu, ndi pokhala mfumu Koresi wa ku Peresiya. Haleluya! Omvera, choipa chitsata mwini. Mwana Mulungu. Tiupembedza Mulungu amene akachichita chozizwa, funso imabwera: ndapambana bwanji? Ndapambana bwanji? Ndikunena ndi believer wina amadzidabwa choncho: ndayenera bwanji? Ndayenera bwanji? Ndasankhidwa bwanji? Ndavomerezedwa bwanji? Zatheka bwanji? Mafunso amabwera believer Mulungu akachichita chachikulu. Tiupembedza Mulungu ochita chachikulu. Tiupembedza Mulungu amene amakhala side ana ake. Nimafuna ndilimbikitse wina: nyengozi dzuwawa, nyengozi sidzukoma pana Mulungu, sidzuyenda pana Mulungu. Tikudusa munyengo za panic kwambiri. Ana Mulungu, tikunamiziridwa, tikunyozedwa, tikulalatilidwa, tikunenedwa mayina achipongwe. Anthu atisemera nyau zosiyanasiyana kuti ayipise mbiri yathu. Ndimafuna ndikulimbikitse believer: choyipa chintsata mwini. Haleluya! Ndimafuna ndinene kuti believer, tikamamutumikira Yesu, tisamaganiza kuti tidzingodusa moyera. Tikamampembedza Mulungu ameneyi, mwana Mulungu, ndiye kuti ife tayiyamba nkhondo. Mayesero, masauso sasowa, masauso sasowa, tidzisautsidwa believer. Mulungu amadzivomereza zimene dzipa cholinga. Ngati believer tidzidusa munyengo dza panic, Mulungu amadzivomereza. Koma ife dzulo timanena kuti Muyuda amene ali Mulungu samalodzeka, salodzeka. Koma nkhondozo Mulungu amadzilola, nkhondozo Mulungu amadzivomereza. Chizunzo chidzipezeka pa ife, nkhondozo zidzichitika pa ife, anthu nkutisala, anthu nkutinena, ena nkutichita chipongwe, ena nkutilalatira, ena nkutinyoza, zidzichitika. Ndaonera pa Danieli. Believer uyuyu amandidalitsa kwambiri. Mwana Mulungu, tamvera: atangokwezedwa, dziko sidasangalale. Atangokwezedwa, Mababuloni adavuta. Atangokwezedwa, believer, dziubwereka, dziubwereka. Asenali ni mwambo wina umandisangalatsa, amanena kuti kuchisa mwendo wa njinda mmawa umadza kutchera ndale. Kachichewa chache ndinganene bwanji kaya? Koma meaning ache amanena kuti anthu ena amene ife timathandiza, mawa amadzatimvesa kuwawa. Muli bwanji asena nonse? Anthu amene timayima nawo, mawa amadzatimvesa kuwawa. Zikuchitika ine mbukhu ili. Danieli ndi amene adapangisa kuti madhodha awawa akhale mmoyo. Ndimafuna kuti nkhani muitengere patali, nkhani muitengere patali, mukumbukire, chifukwa mbewu zina zili pamene pasi zikuchokera pa Nebukadineza. Madhodha ena amene ali pa udindowa, nthawi ya Nebukadineza adalinso pa udindo. Mundimva believer ka? Amafuna kuwapha onse Nebukadineza. Danieli yemweyi ndi amene adamasulira maloto ndikumuza mfumu ija kuti asafe. Adachiza mwendo wa njinda ukuntchera ndale. Tamverani, ndifuna believer osanditsutsa, dzikumbukiranso dzambuyo. Adalengeza bwana, sayeneranso kukhala mmoyo, onsewa aphedwe chifukwa chakuti sakuchita molongosoka, zimene akuchita zisi zabwino, chifukwa chakuti alephera tanthauzira maloto. Danieli Muyuda adabwera nkumasulira maloto, onsewa nkukhala ndi moyo. Kurekwa amuna yawo ayiwala kuti moyo wawo uli m'manja mwa Danieli, ayiwala kuti Danieli amene akwezedwayi ndi amene akupangisa kuti maudindo awo akhalebe, ayiwala kuti intercessor Danieli ndi amene akuwapangisa kuti akhale zinduna, ayiwala kuti intercessor Danieli ndi amene adasungira moyo chifukwa president ankafuna onsewa kuapha. Zobwereka idzi, zobwereka idzi believer. Chapter 5 zidavuta, adathawa onsewa, kuthawa balala, dzanja italemba khoma. Adangodya naye Belisezara. Danieli adayitanidwa kuthandiza kuti mtendere upezeke. Thandiza kuti abwana aja amve meaning yapadza yapakhoma. Atabwera Danieli Muyuda adawerenga mene mene tekeli ufarsin, meaning yache kunena kuti ufumu wanu, bwana Belisazara, Jehova uwerenga nkuumaliza. Mwapezeka mutayezedwa pamuyeso, mwapezeka kuti mwaperewera, and ufumu wanuwu Mulungu aupereka kwa anthu ena, Wamedi ndi Aperisi. Baibulo kunena kuti usiku umenewo adafa Belisazara. Pomwepo Dariyo adalowa. Kuteku ena amene ali mcabinet imene adamwa naye Belisazara, zitasokere kwa Belisazara adathawa. Adathandiza ndi Danieli, koma anthu ayiwala, ayiwala, ayiwala kuti Danieli ndi thandizo. Ayiwala kuti Danieli ndi thandizo. Ayiwala kuti Danieli ndi amene akupangitsa kuti udindo udzikoma. Atakwezedwa ameneyo, onse adayipidwa. Chiwembu chidakonzedwa, malamulo adasinthidwa, mpaka na Danieli kudzamponya, I mean, nkudzamuyikira chilamulo chachikulu kwambiri, anthu apemphera mdzina la Dariyo. Danieli Muyuda sakuchita mantha, sakuopa. Timanene ife mbuye mukuti kudziko kuno kuli mzimu waufiti, amalodzana, amaphana. Haleluya! Ndedzulo timati ndi chipolopolo pemphero chimaombera, pemphero imabaya. Titose mwana Mulungu. Now Danieli anamgwira, tinamuona dzulo atampeza libababababababa, adamgwira nkupita naye pa dzenje la mikango. Ndiye malemba kuti amfumu ndi Danieli adatsanzikana. Danieli, Mulungu amene umamtumikira akhoza kukulandisa ku mikango. Mfumu Dariyo ankankonda kwambiri Danieli. Mfumu Dariyo ankadalira kwambiri Danieli. Pa nduna zonsezi, ngati padali munthu amene ankandalira, adali Danieli. Amene ankamfunsa nzeru adali Danieli. Amene ankapangisa kuti chitukuko chiyende bwino adali Danieli. Amene ankapangisa kuti chuma chiyende Babylon adali Danieli. Amene ankaona patali, maso apatali, adali Danieli. Adali ndi maso auzimu komanso maso akuthupi, makutu auzimu, makutu athupi, adali Danieli. Now Dariyo ankankonda kwambiri Dariyo, ankandalira kwambiri. Zimenezi zidapangisa kuti chidani chiyambike. Ndimati ndinene, ukadaliridwa, nkhondo zako zimakula. Akamakudalira bwana, akamakukonda bwana, nkhondo zako zimakula. Abishopu akamayanjana nawe, akamayanjana nawe bishopu, nkhondo zako zimakula. Akamakukonda kandi abusa, nkhondo zako zimakula. Akamakukonda, ine ndaonera ine, even mwana weniweni unkamkonda kwambiri, ukakondedwa kwambiri ndi adadi, nkhondo zakonso zimakula. Mukamfunsa Joseph, atakondedwa kwambiri, abale ake adamukira. Mundimva mra Mulungu? Danieli atakondedwa kwambiri, Danieli anzache kugwira ntchito adamukira. Atakondedwa kwambiri Davide, abale akenso adamukira. Believer, believer, ndikulimbikitse, maudani enawa Mulungu amakukonda. Maudani enawa chifukwa umayanjana ndi bwana. Maudani enawa ndi bambo ako, umayanjana kwambiri. Maudani enawa ndi abishopu aja, mmayanjana. Maudani enawa akuchokera kuti ukulumikizana ndi munthu wofunika kwambiri. Enawa ndi nsanje. Ndimatusamale, ndimatusamale. Danieli amgwira, amponya mdzenje. Bwana president atapita mmudzi, usiku wonse baba nakuti adasala zakudya, sanadye, adapembedzera, zoyimbitsa sadazitanitsa, adadzilesa, kaya screen sadaonere TV, kofi adayikana. Madamu adabwera kuti ayandikira, adati, "Iyayi madamu, nduna, mwana wanga wapamtima wodalirika ali mdzenje la mikango. Sindikudya lero, sindikusangalala lero, sindikucheza lero, ndikupembedzera Mulungu akhale Mulungu pa Danieli, Mulungu apulumuse pa Danieli." Believer, believer, Danieli adali thandizo, uyu adali thandizo. Mukudziwa, alipo anthu ena kungomangidwa. A president, tulo kusowa. Alipo anthu ena kungodusa mnyengo za panic, atsogoleri, kampani kutseka, Wina ali kuchipatala, tikamone chilichonse sitipanga lero, wina wake sizili bwino. Idagwedezeka ofesi ya bwana president chifukwa cha Danieli. Zochita zawo, zosangalala zawo zidayima. Ndimafuna ndikufunseni inuyo, muli pachiyanjano ndi munthu wamkulu? Inu muli pachiyanjano ndi bwana? Akhoza sowa mtendere ndi vuto yanu, akhoza kupembedzera ndi nkhondo zanu, akhoza sowa mtendere mukamangidwa. Ena tamverani, kungomangidwa ndi bwana omwe nkumati yesa nchita bwino, anjara marisho asungike, dzina zimasowa ndi amenewa, amangireru asabwerere. Believer, kuli anthu kudziko kuno akangomva kuti amangidwa, ofesi yonse, pakampani ponse nkumasangalala, anchita bwino anjara asabwereko. Zokhudza kwambiri. Baibulo ikunena kuti bwana president Dariyo adalawirira kwambiri mamawa. Kulawirira mamawa, tikuti mamawa, ine nimaganiza cha around 3 4, chifukwa sanagone, ankapembedzera ndi adalawirira. Dzulo linayisiya pamenepa, akuyandikira 200 meters pa dzenje la mikango, adafula, "Daniel, nyamata watumikira Mulungu wa moyo, kodi Mulungu wako akulanditsa ku mikango?" Daniel adayankha ali pansi pa dzenje akuti, "Bwa mfumu, mukhale ndi moyo chikhalire. Mulungu wanga, Mulungu wanga anatseka pakamwa pa mikango pa zifukwa adandiona osachimwa pamaso pake. Sindidachimwenso pamaso panu." Mudziwa na Mulungu, alipo anthu ena amasunga chiyero kwambiri pa munthu nzawo, koma sasunga chiyero pamaso Mulungu. Ndibwereze, believer, sudandimvesei. Daniel akuti, "Bwana, ndili ndi moyobe pa zifukwa ziwiri. Number 1, Mulungu yandiona kuti ndilibe naye uchimo. Number 2, inunso sindidakuchimwireni." Kudziko kuno kuli anthu amaoneka khulupirika kwa bwana awo, koma ngosakhulupirika pamaso pa Mulungu. Believer, mukundimva kani? Ena ngoyera mtima kwa mbuyawo, koma ngakuda kwambiri pamaso pa Mulungu. Believer, sudandimvesebe. Kudziko kuno kuli anthu pachalichi kuoneka bwino kwambiri, koma ochimwa kwa atsogoleri. Daniel akuti, "Sindidachimwe pamaso panu bwana, komanso sindidachimwe pamaso pa Mulungu." Ndekuti alipo anthu ena amachimwa pamaso pa bwana, koma sakhala ochimwa pamaso pa Mulungu. Alipo anthu ena amakhala ochimwa pamaso pa Mulungu, amaoneka woyera pamaso pa bwana. Pamaso pa bwana kuoneka ngati kangelo, pamaso pa Mulungu mchiwanda ichi. Kuoneka kansalu kabwino kwambiri pamaso pa abusa, pamaso pa Mulungu nkahule aka. Kuoneka ngati wachilungamo pa bishopo, pamaso pa Yawe palibe chilungamo. Kuoneka ngati mtumiki kudziko kuno, pamaso pa Mulungu si mtumiki uyu, ndi tambwali. Daniel akuti, "Sindidachimwe pamaso pake 1, sindidachimwenso pamaso panu bwana. Chimenechi chandipangisa kuti mikango isandiononge." Believer, amene ali ndi Mulungu, ndibwereze, ana a Mulungu, ana a Yawe samalodzeka. Afiti akhoza kutitambira, akhoza kutitambira, koma sitikufa. Ndikulimbikitse chonchi, mwana Mulungu, palibe chimene angachichite ku midima chimene tate wako sangachidziwe. Sona ndimvese, ndibwereze, mwana Mulungu, chilichonse chimene Satana angachikonze pa moyo wako, Mulungu amene umpembedzayi amachidziwa. Palibe chachinsinsi chimene ziwanda zingachite moyo wako Mulungu osachidziwa. Palibe chobisika chimene mfiti angakonzekere pa iwe Mulungu osaona. Palibe kanda satanism, mapulani awo onse akamapanga pa iwe, mwamba yawe amadziwa. Zina zamachita kwavomereza, chabwino, tiyeni, ndi mwana wanga, vutoyo ibwere, koma mwanayo sagwanayo, ndifuna kuti akhwime. Amachita kumvomereza, tiyeni, kamangeni, kamponyeni dzenje la mikango, koma nditsika nayo m'mikangomo. Amachita kuvomereza, chabwino, adwala, akagona mchipatala, koma mchipatalamo ndikakhala naye. Tiyeni, pitani, mgwedezereni banja lake. Amakhala akudziwa Mulungu amene palibe chimene angachichite Satana Mulungu nkusadziwa. Ndimafuna ndikutsimikizire kuti believer, tamvera, sulodzedwa, sakupha. Udzafa nthawi ikakwana, zidzasokonekera nthawi ikakwana, koma ngati zachitika, dziwa Mulungu adzivomereza pa cholinga. Ena wangukumana naso tsiku loyamba kukutambira iwe nkumakumana ndi ngoziyo, amaona ngati ndiwo, koma kumwamba tadziwa. Nthawi zina Mulungu amafuna tikhwimise. Ndimanena kuti mvuto ina iliyonse imatikankhira kwakuya kusendezesa ndi Mulungu. Zina zamazivomereza yawe pacholinga. Sidzimatanthauza kuti Mulungu samadziwa. Amadziwa, amadziwa ndithu kuti mwana wanu zisokonekera, amadziwa ndithu kuti mwamuna wanu dzina chache chivuta, amadziwa ndithu kuti mudusa nyengo zoponyedwa mdzenje la mikango. Amafuna kuti Mulungu azindikirise Babuloni kuti iyeyi amakhala side ya Ayuda nthawi zonse. Amafuna azindikirise Babuloni kuti Mulungu ngopambana nthawi zonse. Baibulo ikunena kuti atafula mfumu, Danieli atayankha pa dzenje, pompopompo adayandikira. Danieli ali mdzenje, bwanawa adali ndi anyamata amene adamperekeza. Pompo bwana adalamula kuti mwala uchosedwe pa dzenje. Ali moyobe Danieli, believer, ali moyobe, ali moyobe. Enanu, enanu ndinu Danieli, mudatsekeredwa kale ndi miyala kuti musapezekenso. Ena ndinu adanieli, muli kuchipatalazi, mfiti zidatenga mwala ndikukhomera kuti amene abwere mtembo. Ena ndinu adanieli, milandu ijata yambike ya chiwembuja, ena adatsindikana amene sakhalanso manager, amene akuchosedwa, pano muli bwanabe. Ena ndinu adanieli, kureko amafuna kuchoseni po headmaster. Anthu adakupekerani zinkani, mwaononga ndalama, mwaononga masoya, pampacha nkafuna kuthamangiseni, koma pano mulipobe. Ndinu adanieli. Mulibe paupeya, ndinu adanieli. Ndinu benesi kapena doctor, adakunamizirani kuti bwanji asowesa panadolo, ankafuna kuti akuonongeni. Pompaja adayika chimwala kuti mutheretu, pano mukuwekabe ngati doctor, ngati nesi, Daniel. Ena mudayikidwa chimwala, chimwala zanu zisayendenso pa bizinesi. Adaononga kumene mumaoda katundu, amwenye aja adauza bodza, adachika chimwala kuti musathamange-thamangenso, pano mukuthamangabe, Daniel. Ndikukambani madanieli ambiri. Ena simukadawina chisankho, adayikako kumene kuja chimwala kuti musavoteredwe, koma kumwamba adavomereza Daniel. Mulipobe chifukwa chakuti Mulungu atenga mbali, Mulungu atenga mbali. Kunjako siku adatheka, anthu adathira madamage, Kuthirani madamage, bwanji ameneyi ngosaphunzira, ameneyi sadzatha kulankhula Chizungu, ameneyi, ameneyi, iyayi, iyayi. Ena ntchito zaboma mudayikidwa chimwala kuti musapite, musapite ku China. Anthu adayika chimwala kuti musapite ku DRC. Anthu adayika chimwala kuti musapite ku Canada, musapite ku Sudani. Adayika chimwala musatuluke, mukhalebe mdziko muno. Adayika madamage amene sachoka, amene sakwezedwa, amene sidzimuyendera. Tamvera, Jehova adakusungani pa mikango. Jehova adayipangisa mikango kusowa mtendere. Jehova adakusunganibe mpaka nammawa. Lero muli ku China, lero mudaphunzira, lero muli kunja kwa dziko, lero muli ku UK. Mukamayang'ana mene mwadusira, mukalingala mmanguti, ha, adandiyikira chimwala, koma Mulungu sadavomereze kuti ndifere mdzenje la mikango. Uyo Ali kunja kwekabe, ali mbomabe, ali kunja kwekabe, ali mmabungwe, ali kunja kwekabe, ali pa mzungu, ali kunja kwekabe, akugwira pa mzungu wina, pa mwenye wina, akugwirabe ntchito m'Malawi muno, akugwirabe ntchito ngati doctor, akugwirabe ntchito ngati headmaster. Why? Chimwala chidayikidwa, koma Mulungu anachichosa. Haleluya! Choyipa chitsata mwini. Mwambi wina wachitatu lero, pali miyambi pano, Amene amakumba dzenje amagwera mwekha. Izi Baibulo linakuti atatuluka Danieli, akuti analibe bala kapena pokandika ndi zala za mikango, kapena kuti chala chache mkango achidya. Uh-uh. Pompo mfumu Dariyo adari anyamata aja amene adabwera kuti tisinthe lamulo ajabwere. Believer, zikafika pa dzimawawa, uchimo, uchimo, choyipa chitsata mwini. Dadapakululana, adayambisa anthu akuti, adayambisa anthu akuti, adayambisa anthu akuti. Ndi mfumu adati abwere. Adawagwira madhodha aja 1, kugwiranso akazi awo, kugwiranso ana awo, kugwiranso mtundu wawo. Adawanjata onsewo. Inu munkafuna kuti anthu adzipembedzeni? Anthu oyipa udana ndi Daniel. Daniel akuchimwirani chani? Daniel imene akhala thandizo mu Babuloni muno, munkafuna kuti tiphe? Mungatiuza kuti malamulo ti asinthe? Mukufuna kuononga utumiki wa Daniel? Chalakwa Daniel nchani? Ndi m'bale wanu. Baibo nena kuti adaisunga ni njala mikango okha, kuganiza kuti idzadya Danieli. Choyipa chitsata mwini. Chiwembu chimene adachikonza iwo, chimtengo chimene adachisema iwo, dzenje chimene adayikumba iwo, mikango yomweyo idadya iwowo. Wagwira onse, tikuwaponya. Ati sadali kufika pansi, mikango inkaposa mphamvu mlengalenga. Kudali kukanganirana mikango isadadye kwa mawiki kuti adzadye Danieli. Tsoka lache adadya iwo. Mukalimbana ndi Muyuda, mikango imadzadya inu. Mukalimbana ndi Muyuda, zowawa zimakutsatani. Mukalimbana ndi Muyuda, chiwembu chimabwera pa inu. Mukalimbana ndi Muyuda, imatha ndi banja lanu. Ndikunena ndi ambiri adapanga kampeni, adayesayesa choyipa kuti aononge mautumiki a Ayuda, aononge mabanja a Ayuda. Zotsatira zake, wina athesa yake banja, ena kulira, "Busa, mukunena ndi ine, ndidali kuchitira nsanje believer wina. Zotsatira zake, choyipa chitsata mwini, zaonongeka ndi zanga, yatha ndi bizinesi yanga, yatha ndi banja langa, matenda ajabwera pa ine, ine sindikukondedwa ndi abwana, ninkafuna kuti bwana adzindikonda. Zotsatira zake, ine ndi amene ndikudanidwa, ndilibe mtendere." Choyipa chitsata mwini. Believer, adagwira onse aja kuaponya onse aja, akazawo. Mbewu imene isapezekenso m'Babuloni, mbewu imene ana awo, zidzukulu zawo kudali kuola. Timbewu toyipidwa ndi ena akamakwezedwa, tonseti tizipyererese, mikango aridye. Adarenga ndi akazawo omwe. Faina amanama, kunama ndi akazawo omwe, kugwira akazi kuaponya. Zina zakazi sizikuwakhudza, koma chifukwa chakuyipa kwa amunawo, adagwira onse kuaponya. Ena mukudusa mchopweteka kwambiri, adachimwa ndi amuna anu, adachimwa ndi akazi anu. Zotsatira zake, ana kudusa muchopweteka. Munkalimbana ndi Muyuda, taonani mukuthesa mtundu. Choyipa chitsata mwini. Madala akulemba kalata, nthawi yanga sikundivomereza. Madala akulemba kalata mdzikoli, akuti mu ufumu wanga, pamanisangalasa pamenepo, mu ufumu wanga anthu anjenjemere, naope, nalemekeze anthu. Mu ufumu wanga wa Dariyo, Babuloni yonse ino, ngati anthu adzipemphera, adzipemphera nalemekeze Mulungu wa Danieli, osatchula dzina langa kuyambira pano. Openga ajadayika dzina langa pa chipembedzo, no ajadayika pa zifukwa kuti tiphe Daniel. Kuyambira tsopano, aliyense m'Babuloni, kandi mulendo m'Babuloni, ndiyakuti adayilemba kalatayo, malankhulidwe onse, manenedwe onse, ndiye kwamba kuti mtendere uchulukire inu. Aliyense mdziko muno anjenjemere, naope, nalemekeze Mulungu wa Daniel pa zifukwa. Number 1, iye ndiye mfumu yeniyeni. Pamandidalitsa pamenepo. Oh, haleluya! Madala wadalengeza. Haleluya, haleluya! Mulowe ndiwerenge verse number 26. Ndilamulira ine kuti m'malo maiko onse aufumu wanga anthu anjenjemere naope pamaso pa Mulungu wa Danieli, pakuti iye ndiye Mulungu wamoyo wakukhala chikhalire wani, ndi ufumu wake ngosagwedezeka. Dariyo amafika kuti zathu zinzogwedezeka izi, nthawi ina ilonse wina adzalowa, koma ufumu wa Mulungu wina sadzalowa. Chachiwiri chidali chimenecho. Hey! Ndikulamulira kwace kukhala mpaka chimaliziro. Haleluya! Iye apulumutsa nalanditsa, nachita zizindikiro ndi zozizwa mwamba ndi pa dziko lapansi. Ndiye amene adapulumutsa Danieli ku mphamvu ya mikango. Momwemo Danieli adakuzidwa. Anthu anjenjemere. Believer, ndimafuna ndikulimbikitse, sunga chiyero, usachimwe. Dziko lidzalengeze, branch yanu idzalengeze, dera lanu idzalengeze, anthu adzachite kunena, Mulungu afuna apembedzedwe, Mulungu otamandidwa, Mulungu olambiridwa akhale Mulungu, ndikuyikapo dzina lanu. Anthu anjenjemere naope Mulungu wa Achale, Mulungu wa Ajeri, Mulungu wa Amwale, Mulungu wa Amuhangu, Mulungu, Mulungu. Anthu adziyika dzina lanu kumapeto. Anthu anjenjemere naope Mulungu asambani, aope, aope nanjenjemere, aope Mulungu wa believer wakuti zimachitika zimene zi believer kasunga chero chachikulu chikachitika, choipa chitsata mwini. Musamachitire choipa ana Mulungu, mudzapita masiku anu asadakwane. Nthawi yanga sikundilola. Tangu apangani support Ayuda, wina akakwezedwa mpangeni support. Loleni tidzaombe mkora mmawa pamene tidzakhala tikuyamba chapter number 7. Choipa chitsata mwini, uchimo umatsata mwini. Amene akumba dzenje amagweramo ekha. Kuchirisa mwendo onongeka mmawa umadza kutchera, umadza kukola. Atate, ndikupemphera chifukwa cha mwana wanu uyu akudanidwa kwambiri. Pemphero langa, kudziwike kuti kuli Mulungu, mumpambanitse, dziko lidabwe naye. Mwa Yesu amwe tipemphera, amen and amen.